Саяны открыли серию домашних матчей в рамках чемпионата России по хоккею с мячом. Первым соперником стал хабаровский «СКА-Нефтяник-2». Игра состоялась с участием болельщиков, что сегодня само по себе уже праздник. Вместе с ними за «Саяны» болели Пётр Пермяков и Антон Новожилов. Первый домашний матч свёл две совершенно непохожие команды. «Саяны» — лидер турнирной таблицы, «СКА-Нефтяник-2» — первый с конца. «Саяны» возрастные, опытные и размеренные. Хабаровчане более молодые, жадные до игры. Дальневосточные гости сразу встали грудью на защиту своих ворот, показывая, что без боя не сдадутся. Только на 26-й минуте Михаилу Селедкову из «Саян» удалось распечатать ворота соперника. Первый мяч — удачно реализованный угловой. Второй — чётко пробитый пенальти. Тренер «СКА-Нефтяника-2» берёт тайм-аут, после которого хоккеисты меняют тактику. Агрессивная атака вместо обороны. Идею подхватил молодой нападающий из Хабаровска Дмитрий Гришин, который, войдя в раж, забил «Саянам» два мяча подряд. На перерыв команды уходят на равных. Результат обескураживает по понятным причинам, говорят болельщики. Очень мало замен. Нужно больше выпускать молодых, давать больше играть молодым. После перерыва «Саяны» прибавили скорости, настойчиво наседая на ворота соперника. Как результат, Селедков, Розвязев и Захваткин увеличивают разрыв сразу на три мяча. «СКА-Нефтяник-2» не теряется, зарабатывает угловой и забивает стандарт в ворота «Саян». «Саяны», чтобы переосмыслить происходящее, берут паузу. На скорости отдаём, и тут же движение опять на скорость. И всё тогда будет нормально. До конца встречи считанные минуты. Команды успевают обменяться голами, но точку в домашнем матче ставят хозяева поля. Итог встречи 7:4 в пользу «Саян». Тренерские штабы оценивают игру своих подопечных и делятся впечатлениями о начале сезона. Здесь очень приятно играть, что лёд, стадион, такая аура. Как мы сыграли сегодня? Ну, в обороне довольно неплохо, в атаке беззубо. Игра получилась очень тяжёлой для нас. Мы пока, я бы так сказал, не набрали мы нужных кондиций ни технически, ни тактически, ни физически. Сегодня «Саяны» занимают второе место в своей подгруппе. На первом — молодёжка красноярского «Енисея». Внизу турнирной таблицы «Сибсельмаш-2» и «СКА-Нефтяник-2». Среди среднячков дубли «Байкал-Энергии» и «Кузбасса», а также «Восток» из Арсеньева. Он-то и станет следующим соперником нашей команды. Игра состоится уже в это воскресенье на стадионе «Саяны». Пётр Пермяков, Антон Новожилов, «Вести Хакасия».